Masalimo 119 verse 105, mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye uwunikira pa njira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a escom, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni nthawi ino, okondedwa abwenzi, kulikonse kumene muli, mumve ndithu kulandirika nthawi ino mmene tifunanso tigawane mawu a Mulungu kuchokera mu Mlaliki chapter 12 verse 13. Mutu wake ndionena kuti the whole duty of man. Solomo ndi amenenso adalemba buku limene la Mlaliki, ndi akufunsafunsa kuti kodi moyo phindu lake ndi chani? Titatha kuchita chilichonse pa dziko lapansi, titatha kukhala ndi zinthu chenicheni, moyo phindu lake nchani? Solomoni anali wanzeru kwambiri amene adakhalapo dziko lino kumbuyoko. Solomoni ndi wakhala akufufuza kuti kodi moyo tanthauzo lake lenileni ndi chani, chifukwa adayesera kukhala ndi chuma, adaona kuti chumacho nzachabechabe. Anayesera kuzikondweresa, adayesera kusangalala, anaonanso kuti kusangalasa kukondwerako ndi zachabechabe. Anayesera kukhala ndi chipambano mmoyo, anaonanso kuti chipambano ndi zachabechabe. Ndiye kumapeto kwake adangoti, kulankhulatu kwa Solomoni, anangoti opani Mulungu, sungani malamulo ake. Mu Mlaliki chapter 12 verse 13, fear God and keep his commandments. Chotero Mlaliki afuna aonetsere moyo wathu, ulendo wa moyo, pamene moyo sunali kanthu ndikufikira pakuti anthu akumatitchula kuti awo, akumatiloza kuti ndi awo, auje uko kwa auje, kuchokera popanda kanthu kufikira pokhala nzinthu pamene papa apapa, moyo uwu phindu lake nchiyani? Choonadi nchakuti Mulungu wakumwamba tikuyenera tizipereke kwathunthu komanso kumvera kwa Yehovayo. Ndi chenicheni chofunikira munthu kuti azichichita cholondola ndi kumvera Mulungu, nkunchitira ulemu Mulungu, komanso kusunga malamulo ake. Zinthu ziwiri zimenezi ndi zimene moyo ungaoneke tanthauzo lenileni. Koma apo bii, kupatula zimenezi ziwiri, kuchitira ulemu Mulungu ndi kusunga malamulo ake, kumvera malamulo ake, ndi kuti moyo ukhala opanda tanthauzo. Kaya tili ndi zinthu, kaya tilibe zinthu, tikuyenera kusunga zinthu ziwiri zimene ndazifotokozazi. Chotero ife okhulupirira tidayenera timvere malamulo a Mulungu. Ife okhulupirira tidayenera tikonzekere za chiweruzo chimene chikubwera, kuti tikhale mmoyo olungama, mmoyo wabwino umene tikuyembekezera kuti tidzakhale mmoyo wosatha, tiuyambe kukhala lero. Chotero Mulungu wakumwamba atithandize kukonza mitima yathu, atithandize kukonza miyoyo yathu, kuti miyoyo isakhale yopanda tanthauzo, koma ikhale yowerengedwa. Chotero phunziro ili likutithandiza ife lero kunena kuti kaya tili ndi ndalama, tidayenerabe tipembeze Mulungu, tisunge malamulo ake. Kaya ndife otchuka, odalirika kudera kumene timakhala, odziwika, tinayenerabe tisunge malamulo a Mulungu, tipembeze Mulungu. Kaya ndife onjoya chotani, okondwera chotani, tidayenerabe tisunge malamulo a Mulungu ndi kuchita zonse zimene Mulungu wakumwamba amafuna, kuti kumapeto kwake zitithandizire ife kukhalabe ndi inu. Chotero timalize chonchi kunena kuti inuyo mmoyo mukukhala chifukwa chani? Lero tasankha kuti Yesu akhale pachizalo pakatikati pa moyo wathu. Ngati ndi choncho, Mulungu wakumwamba atithandize, atikhululukire komanso atilandire, kuti kwa iyeyo Mulungu kukhale ulemu komanso matamando. Chotero tiye tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe mchilankhulo chimene tatha kumva, kuti tisunge malamulo anu, chifukwa chakuti mawu anu amveka, zonse zatha. Chosalira chakuti tisunge malamulo a inu Mulungu wakumwamba. Chotero dalisani mitima yathu, dalisani miyoyo yathu, kuti tsopano tichite choyeneracho pamaso panu, kuti mmene mukubwera posachedwa tidzapulumutsidwe ife ndi ana athu ndi abale athu, titatha kuchita zabwino pamaso panu. Ndiye pemphero lathu mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, amen.